Horas, Shalom, salam sejahtera di hita salhutna damang dainang, di dia pe maringanan. Di bagasan tikion naing tatangi mahatani di bata, ala jimulu ma tapasadar hatta martangyang mahita. Da memima leo Tuhan mele Tuhan, asa mangatusi hami dia tamo. Da memima leo Tuhami asa manganguhok ko di bagas sa ngulu nami si ganupari. Nang pegudang akasi taunon na porsyedo kami. Neko dunganam mo jaluro pamuhan. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus. Amen. Damang dainang hatani di bata nagabi ujahan di bagasan partangengata dia pala partikyanon di mesan epistel minggu tanggal 3 Oktober 2021 na sinurat di buku Esther bidu siya mamuka may siya naya 15 masuk 1 ay 10 siya umahatan ni Tuhan tapay ma di bagasan rohat tabi nang diari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akan na disusat jala dibunuhi disusat 700 halak aledang des tangan nasida anggo tuugasan nasidai. Alay anggo pasi-pasi ni alay Yahudi akan na diluat ni rajay marpungu-pungu do panguluhon hosa nasidai. Gabi marasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak na makagigil nasida 75.000 halak. Aledang dais tangan nasida anggo tugasan nasidai. Imana masa di hari 10 tolu bulan Nadar gabi marasonangan nasida di hari 10 opat bulan ni gabi dibahani nasida ma i ari pangalangan 12 ni roha alai anggo halak Yahudi aka na disusat marpungu do di hari 10 tolu do 10 opat jala marasonangan di hari 15 bulan ni jala dibahe mai ari pangalangan 12 ni roha. Dibahe ni anggo halak Yahudi akan namaringanan dia kahuta pagaran ari 10 opat bulan Adar dibahe nasida ari las ni roha. Pangalangot do ari raya laos marsipiringan nasida disi ganuk tuale alena ido pajahotna. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Ise dihita na hea mamereng julma merencanahon manang-manangi julma nang merencanahon hal na jahat tu hita. Molopola adong taboto akan namang kasugo kita nang martahi mabaik kita tarujud mabaik kita tertutup pasti do taban sada antisipasi asa unang saut tahi ni jolma na marsugo ni rohat tu hita suang songonido turpu jamita nasahat tu hita na sinurat ni si Esther dia pala partikyan songo dia takasdo diboto si Esther dohot akka halak Yahudi tahay dihalak sa halak na marguar si Hamad ditahi si Hamad do tope di tanggal 10 tulu di bulan ni songo turpu jami tahun di hari 10 bulan Adar ditahi si Hamad do neng mabunuh neng mangaripason saluhut pasi-pasi ni Israel salu bangso ni dibata na adong di daerah Susam aleaha na terjadi damang daina dang sakka di ibana na saut justru sakka ni debatado na saut na paluahon saluhut na bangso ni debata siyan niat jahat na adong di roha do di pikiran si Hamad
Mulut tapayu tiyo tata ni di bataon. Dia 15 satu 10 sia. Songo dia rencana di si Haman yang membunuh hala Israel. Justru hala Israel marhite-hite panogoyon ni debata na dipake debata Ester doho ima si Mordekai gabe boy dunasida malua senak katahi diakana jahat sianon takasma naik kori mangata di bagasan parngolotta songo dia tutu pangurupion ni debata saut tu parngoluon ni bangso ni debata marhite-hite si Ester na totong iban uduk rohana mangoloi debata nang penungagabe sada ratu ibana sada panggonggomi ibana alai dang lupa ibana dia kabangsona dan gabe songon kacang na lupa kulit na ibana marhite-hite huaso na dong di ibana marhite-hite bisuk na dilihat di bata tu ibana dipakai ibana dosa luhut nai paluahon bangso ni di bata na dia holongi roha Ester jalan na dia holongi roha ni di bata huria na nolonga di bagasan Yesus Kristus ojahan nasa tuhita dia pala partikenon haluaon nasian di bata ahado na nang hangulunot ta sen hata ni debata na perjulu sahali haluaw ni debata saut tu bagasan parngulu diak kana porsia. Ini harus kita pahami. Apakah memang orang Israel yang pada saat itu dalam penindasan secara kebetulan mereka bisa memperoleh keselamatan itu? Alusna tentu down. Alasa dia do dalam nagabebo na sida maluas yang tahi ni roha di si Haman. Salu nai sian pangajarion jala pangahono di nasida tu debata. Ini harus kita pahami. Sekalipun orang banyak berniat jahat kepada kita, tetapi kita harus percaya ketika kita mau tunduk dan diam di bawah kaki Tuhan, ketika kita mau menyerahkan hidup kita sepenuhnya kepada Tuhan, maka sejahat apapun rencana orang kepada kita, tidak akan pernah bisa kesampaian. Yang nyampe justru penyertaan Tuhan. Maka ketika ada orang yang mau menghancurkan kita, kita mau tunduk kepada Tuhan, maka Tuhan akan turun tangan membantu kita, mengurapi kita, mengangkat kita. Idu hata ni debata dia pala partikenon. Takas dihilala bangso ni debata pangurupin ni debata tu nasida. Dangala ni gogo di nasida, dangala bisukna. Alai ala haudun ni roh nasida, patutoru dirina tu adopan ni debata. Gabi di palua debata manasida siang tahi ni roha di si Haman. Nah harusnya si Haman mabudu salukna bangso ni debata. Doaka na makaholongi si Haman. Alai justru aha. Alai justru aka namartahi na jahatido diuhum debata, dibunuh debata. Ini harus kita pahami. Dari sini juga kita harus belajar. Jangan pernah engkau berniat jahat kepada orang-orang yang diurapi Tuhan. Amanginam, ingot tamu nama. Nasa julma nama kilala. Haluau nasya debata. Dang bedi ulahoni. Aka tahina jahat. Tuhan kena poso ni debata. Jika selama ini Bapak Ibu jemaat Tuhan, ini menjadi sebuah teguran kepada kita semua. Selama ini engkau merencanakan hal yang jahat kepada pendeta, kepada penatua, atau kepada siapapun itu, yakin dan percayalah, semuanya niat jahatmu itu tidak akan pernah berhasil. Karena apa? Karena Tuhan akan ada bagi orang yang senantiasa hidupnya bergantung kepada Tuhan. Orang Israel, bukan secara kebetulan mereka memenangkan semuanya itu, tapi karena mereka mau tunduk di bawah kaki Tuhan, sehingga Tuhan menyelamatkan mereka. Nah paduahon, hurian yang nolonga di bagasan Yesus Kristus. Songo dia do jolma nama jalo haluan siat Tuhan. Adong hasadaw ni roha.
diturpu jami taon songo dia na poso ni debata bangso ni debata halak Yahudi na mangoloi debata marsada ni roha nasida marsada ni roha patudun akan nadingka gudang julma marsada ni roha na patudun nadingka alai diturpu jami ta marsada ni roha do bangso ni debatai patuduhan identitas dinasida songon bangso ni debata mangulan akan nadingka marhite-hite persaurat hita pe amangina ikosong di do di bagasan parngoluon ikon adong do hasada ni roha di bagasan parngolota songon hataridaan nang sahat haluan ni debata di bagasan parngolota marhite-hite hasadaun ni rohai takas do taparwahon dipake debata do hasadaun ni roha ni halak Yahudi pamonak ko nasida siantai ni akan jahat tu bagasan parno nasida. Ketika engkau bersatu hati di dalam Tuhan, maka yakinlah pekerjaan Tuhan akan nyata di dalam kehidupanmu. Mulununga sadaro hama manginang di tonga-tonga parumah tangga muna. Mangulan aka salut na lomoni rohani debata. Porsia mahamuna. Ilalau muna do songo di pangaramotio panugun ni debata. Neko pasaton na tubagasan panglamuna. Namangit damang dainang songo dia do jelma na majalo haluan na siya debata. Na patuluan jalan na parpudi adong roha moliate. Banyak orang sekarang ini Bapak Ibu jemaat Tuhan, dia sudah merasakan segala berkat Tuhan, tapi dia lupa mengucap syukur. Alai ditutup jami tadang songoni. Dung di hilala nasi dahamonangani. Dang di dokon nasi de ada di guguna. Alai ni hamalonna. Alai alani pangurupin ni dibata. Adong roha moliate. Marpesta nasi da maria-ria nasi da. Jala ria-ria jala pesta ulup-ulup na di bana sidai mangalir akka sipangan atau akali-alena. Mereka bersuka cita di dalam kemenangan bersama dengan Tuhan. Mereka mengucap syukur dengan semuanya itu. Mereka menjadikan momen itu menjadi sebuah momen peringatan akan keselamatan yang Tuhan nyatakan kepada kehidupan mereka. Lewat apa? Lewat hari raya Purim yang mereka rayakan, orang Yahudi rayakan hingga pada saat ini. Nah kita pidamang dainang nenlonga di bagasan Yesus Kristus. Ingot tamu nama. Songo dia haluan na dilihat di batas bagasan parngulamuna. Mungkin kamu nama dabu alanya ka sitaunon. Alanya ka masalah. Alai molununga dilalhamuna penugudugin di batas di bagasan parngulamuna. Ingot ma. Adong do Tuhan nama dongani hamuna. Jalaboto hamuna madok muliate. Itu di batas. Amin. Martanya kita. Muliate madiho ale Tuhan. Nunga taruli hami marhite hiti hatam dia pada partikenon. Ajar memahami asa makangulun hatam di bagasan ngulun nami siganupari. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami todopamu. Amin. Shalom. Tuhan mamasu-masu hita saluhna.